Ciao. Ciao. Ciao, com'è, a posto? Uè, biddizza. Ciao Carmelo, ma comu tu stai? Oh, ma ti sei tagliato i capelli? Boiate. Oh Filippo, ma oggi ti vedo più secco. Va pigghiu un chilu i cozzi. Chiù siccu io, sugnu na palla di merda e mi pigghia pu culu. Che devo piglià? I cozzi! A vuliti na jacket? No, no, è bella fridda, bella ghiacciata. No, no, a posto, assettiti. Vabbè. Amu a parrari di Beatrice. Unnu senti comu minchia parra, un ci po stari cu idda, t'ha pigghiari na paisana. Addivintò na camurrìa, viri ca ti sputtunu tutti, tutti ti sputtunu ca ti sta cu sta fiorentina, un pò essiri, un pò essiri chiù, viri. Si capisci un cazzu quannu parra. Unni su i C? Oh, la nuccia, ma chi minchia dici, chi minchia voli diri? Tu a capisci o unn'a capisciu? E poi a patti chistu, unnu viri che è sempri fissata cu sta cosa dâ bistecca fiorentina, cioè sempri a bistecca t'ha a fari. Minchia, sasizza nenti, nenti, roba siciliana. Vabbò, menza parola, un ti preoccupari, ci parru io cu idda. Facci parrari tu che è bravu. E poi veramenti, a cosa addivintò veramenti ridicola, tutti ti pigghiunu pô culu. Cioè, ti piaci fariti pigghiari pô culu, ah? Ci ha livari manu, capisti? Ci ha livari manu. Capisti? Cu tia parru. Sì, sì. A pigghiu, ci parru e ci spiegu ca tu ti nn'ha ghiri, ca ti piaci n'autra, e ca ci nni va a scassà a minchia ddà in Toscana cu l'autri toscani, e tu ti va pigghi a chidda dê minnazzi di 'Mpalermu. E semu tutti tranquilli, tantu mi viri, taliami. U sai ca sugnu un tipu affidabili. Pirchì fimmini ci sacciu fari, ci sacciu parrari, talè panza. Chista è tutta sustanza, è tutta affidabili. A so vaddi era a numeru unu, viri ca. Veru ti dicu. Va beni. Fatti na siciliana. Un ti preoccupari, lascia fari a me. L'unica cosa di fari chista è. Un ci su autri maneri. Pi favuri. Nun ti preoccupari, ca tantu iddu t'ascuta. E si nun ascuta a tia, ascuta a to vaddira. A to vaddira megghiu di tia.